Pāli භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද පපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් අංගුත්තර නිකාය හතරවන පොත් වහන්සේ සත්තක නිපාතෙහි ප්‍රථම පණ්ණාසකය අනුසය වර්ගය අනුසය වග්ගෝ අනුසය සුත්තං සාවත්ථි නිදානං. සත්ති මේ භික්ඛවේ අනුසයා. කතමේ සත්ත? කාමරාගානුසයෝ පටිඝානුසයෝ දිට්ඨානුසයෝ විචිකිච්ඡානුසයෝ මානානුසයෝ භවරාගානුසයෝ අවිජ්ජානුසයෝ. ඉමේ khෝ භික්ඛවේ සත්ත අනුසයාති. දෙවන සූත්‍රය අනුසයප්පහාන සුත්තං සාවත්ථි නිදානං. සත්තානං භික්ඛවේ අනුසයානං පහානාය සමුච්ඡේදාය බ්‍රහ්මචරියං vussati. කතමේසං සත්තානං කාමරාගානුසයස්ස පහානාය සමුච්ඡේදාය බ්‍රහ්මචරියං vussati? පටිඝානුසයස්ස දිට්ඨානුසයස්ස විචිකිච්ඡානුසයස්ස මානානුසයස්ස භවරාගානුසයස්ස අවිජ්ජානුසයස්ස පහානාය සමුච්ඡේදාය බ්‍රහ්මචරියං vussati. ඉමේසං khෝ භික්ඛවේ සත්තානං අනුසයානං පහානාය සමුච්ඡේදාය බ්‍රහ්මචරියං vussati. යතෝ ච khෝ භික්ඛවේ භික්ඛුනෝ කාමරාගානුසයෝ පහීනෝ හෝති උච්ඡින්නමූලෝ ਤਾලාවත්ථුගතෝ අනභාවගතෝ ආයතිං අනුප්පාදධම්මෝ පටිඝානුසයෝ දිට්ඨානුසයෝ විචිකිච්ඡානුසයෝ මානානුසයෝ භවරාගානුසයෝ අවිජ්ජානුසයෝ පහීනෝ හෝති උච්ඡින්නමූලෝ ਤਾලාවත්ථුගතෝ අනභාවගතෝ ආයතිං අනුප්පාදධම්මෝ. අයං vuccati භික්ඛවේ භික්ඛු නිරනුසයෝ අච්චිච්චි තණ්හං වාවත්තයී සංයෝජනං සම්මා මානාභිසමයා අන්තමකාසි දුක්ඛස්සාති. තුන්වන සූත්‍රය කුලූපගමන සුත්තං සාවත්ථි නිදානං. සත්තහි භික්ඛවේ අංගේහි සමන්නාගතං කුලං අනුපගන්ත්වා වා නාලං උපගන්තුං උපගන්ත්වා වා නාලං උපනිසීදිතුං. කතමේහි සත්තහි? න මනාපේන පච්චුට්ඨෙන්ති න මනාපේන අභිවාදෙන්ති න මනාපේන ආසනං දෙන්ති සන්තමස්ස පරිගූහන්ති බහුකම්පි තෝකං දෙන්ති පනීතම්පි ලූකං දෙන්ති අසක්කච්ඡං දෙන්ති නෝ සක්කච්ඡං. ඉමේහි khෝ භික්ඛවේ සත්තහි අංගේහි සමන්නාගතං කුලං අනුපගන්ත්වා වා නාලං උපගන්තුං උපගන්ත්වා වා නාලං උපනිසීදිතුං. සත්තහි භික්ඛවේ අංගේහි සමන්නාගතං කුලං අනුපගන්ත්වා වා අලං උපගන්තුං උපගන්ත්වා වා අලං උපනිසීදිතුං. කතමේහි සත්තහි? මනාපේන පච්චුට්ඨෙන්ති මනාපේන අභිවාදෙන්ති මනාපේන ආසනං දෙන්ති සන්තමස්ස න පරිගූහන්ති බහුකම්පි බහුකං දෙන්ති පනීතම්පි පනීතං දෙන්ති සක්කච්ඡං දෙන්ති නෝ අසක්කච්ඡං. ඉමේහි khෝ භික්ඛවේ සත්තහි අංගේහි සමන්නාගතං කුලං අනුපගන්ත්වා වා අලං උපගන්තුං උපගන්ත්වා වා අලං උපනිසීදිතුන්ති. හතරවන සූත්‍රය ආහුණෙය්‍ය පුග්ගල සුත්තං සාවත්ථි නිදානං. සත්ති මේ භික්ඛවේ පුග්ගලා ආහුණෙය්‍යෝ පාහුණෙය්‍යෝ දක්ඛිණෙය්‍යෝ අංජලිකරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්ස. කතමේ සත්ත? උභතෝ භාග විමුත්තෝ පඤ්ඤා විමුත්තෝ කායසක්ඛි දිට්ඨප්පත්තෝ සද්ධා විමුත්තෝ ධම්මානුසාරී සද්ධානුසාරී. Ime kho bhikkhave satta puggalā āhuneyyō pāhuneyyō dakkhiṇeyyō añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. පස්වන සූත්‍රය. Udakūpamapuggala-suttaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Sattime bhikkhave udakūpamā puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame satta? Idha bhikkhave ekacco puggalo sakiṃ nimuggo nimuggo va hoti. Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjitvā nimujjati. Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjitvā ṭhito hoti. Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjitvā vipassati, viloketi. Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjitvā patarati. Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjitvā paṭighātappatto hoti. Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjitvā tiṇṇo hoti pāragato thale tiṭṭhati brāhmaṇo. Katañca bhikkhave puggalo sakiṃ nimuggo nimuggo va hoti? Idha pana bhikkhave ekacco puggalo samannāgato hoti ekantakālakehi akusalehi dhammehi. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sakiṃ nimuggo nimuggo va hoti. Katañca bhikkhave puggalo ummujjitvā nimujjati? Idha bhikkhave ekacco puggalo ummujjati sādhu saddhākusalesu dhammesu, sādhu hiri, sādhu ottappaṃ, sādhu viriyaṃ, sādhu paññākusalesu dhammesūti. Tassa sā saddhā neva tiṭṭhati, no vaḍḍhati, hāyateva. Tassa sā hiri, tassa taṃ ottappaṃ, tassa taṃ viriyaṃ, tassa sā paññā neva tiṭṭhati, no vaḍḍhati, hāyateva. Evaṃ kho bhikkhave puggalo ummujjitvā nimujjati. Katañca bhikkhave puggalo ummujjitvā ṭhito hoti? Idha bhikkhave ekacco puggalo ummujjati sādhu saddhākusalesu dhammesu, sādhu hiri, sādhu ottappaṃ, sādhu viriyaṃ, sādhu paññākusalesu dhammesūti. Tassa sā saddhā neva hāyati, no vaḍḍhati, ṭhitā hoti. Tassa sā hiri, tassa taṃ ottappaṃ, tassa taṃ viriyaṃ, tassa sā paññā neva hāyati, no vaḍḍhati, ṭhitā hoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo ummujjitvā ṭhito hoti. Katañca bhikkhave puggalo ummujjitvā vipassati, viloketi? Idha pana bhikkhave ekacco puggalo ummujjati sādhu saddhākusalesu dhammesu, sādhu hiri, sādhu ottappaṃ, sādhu viriyaṃ, sādhu paññākusalesu dhammesūti. So tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkhayaṃ sotāpanno hoti avinipātadhammo niyato sambodhiparāyaṇo. Evaṃ kho bhikkhave puggalo ummujjitvā vipassati, viloketi. Katañca bhikkhave puggalo ummujjitvā patarati? Idha bhikkhave ekacco puggalo ummujjati sādhu saddhākusalesu dhammesu, sādhu hiri, sādhu ottappaṃ, sādhu viriyaṃ, sādhu paññākusalesu dhammesūti. So tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkhayaṃ rāgadosamohānaṃ tanuttā sakadāgāmī hoti. Sakideva imaṃ lokaṃ āgantvā dukkhassantaṃ karoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo ummujjitvā patarati. Katañca bhikkhave puggalo ummujjitvā paṭighātappatto hoti? Idha bhikkhave ekacco puggalo ummujjati sādhu saddhākusalesu dhammesu, sādhu hiri, sādhu ottappaṃ, sādhu viriyaṃ, sādhu paññākusalesu dhammesūti. So pañcannaṃ orambhāgiyānaṃ saṃyojanānaṃ parikkhayaṃ opapātiko hoti tattha parinibbāyi anāvattidhammo tasmā lokā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo ummujjitvā paṭighātappatto hoti. Katañca bhikkhave puggalo ummujjitvā tiṇṇo hoti pāragato thale tiṭṭhati brāhmaṇo. Idha bhikkhave ekacco puggalo ummujjati sādhu saddhā kusalesu dhammesu, sādhu hiri, sādhu ottappaṃ, sādhu viriyaṃ, sādhu paññā kusalesu dhammesūti. So āsavānaṃ khayānāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo ummujjitvā tiṇṇo hoti pāragato thale tiṭṭhati brāhmaṇo. Ime kho bhikkhave, ime kho bhikkhave satta udakūpamā puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. හයවන සූත්‍රය, Aniccānupassī suttaṃ, Sāvatthi nidānaṃ. Sattime bhikkhave puggalā āhuneyyā pāhuneyyā dakkhiṇeyyā añjalikaraṇīyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katame satta? Idha bhikkhave ekacco puggalo sabbasaṅkhāresu aniccānupassī viharati, aniccasaññī aniccapaṭisaṃvedī satataṃ samitaṃ abbhūkhinnaṃ cetasā adhimuccamāno paññāya pariyogāhamāno, paññāya pariyogāhamāno. So āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ sacchikatvā upasampajja viharati. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo puggalo āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Punaca paraṃ bhikkhave idhekacco puggalo sabbasaṅkhāresu aniccānupassī viharati, aniccasaññī aniccapaṭisaṃvedī satataṃ samitaṃ abbhūkhinnaṃ cetasā adhimuccamāno paññāya pariyogāhamāno, paññāya pariyogāhamāno. Tassa apubbaṃ acarimaṃ āsavapariyādānañca hoti, jīvitapariyādānañca. Ayaṃ bhikkhave dutiyo puggalo āhuneyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Punaca paraṃ bhikkhave idhekacco puggalo sabbasaṅkhāresu aniccānupassī viharati, aniccasaññī aniccapaṭisaṃvedī satataṃ samitaṃ abbhūkhinnaṃ cetasā adhimuccamāno paññāya pariyogāhamāno. So pañcannaṃ ūrambhāgiyānaṃ saññojanānaṃ parikkhayā antarā parinibbāyī hoti. Ayaṃ tatiyo puggalo upahacca parinibbāyī hoti. Ayaṃ catuttho puggalo asaṅkhāra parinibbāyī hoti. Ayaṃ pañcamo puggalo sasaṅkhāra parinibbāyī hoti. Ayaṃ chaṭṭhamo puggalo uddhaṃsoto hoti akaniṭṭhagāmī. Ayaṃ bhikkhave sattamo puggalo āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Ime kho bhikkhave satta puggalā āhuneyyā pāhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. හත්වන සූත්‍රය, Dukkhānupassī suttaṃ, Sāvatthi nidānaṃ. Sattime bhikkhave puggalā āhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katame satta? Idha bhikkhave ekacco puggalo sabbasaṅkhāresu dukkhānupassī viharati. Ime kho bhikkhave satta puggalā āhuneyyā lokassāti. අටවන සූත්‍රය, Anattānupassī suttaṃ, Sāvatthi nidānaṃ. Sattime bhikkhave puggalā āhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katame satta? Idha bhikkhave ekacco puggalo sabbadhammesu anattānupassī viharati. Ime kho bhikkhave satta puggalā āhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. අටවන සූත්‍රය, Anattānupassī suttaṃ, Sāvatthi nidānaṃ. Sattime bhikkhave puggalā āhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katame satta? Idha bhikkhave ekacco puggalo sabbadhammesu anattānupassī viharati. Ime kho bhikkhave satta puggalā āhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. නවවන සූත්‍රය, Sukhānupassī suttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Satti me bhikkhave puggalā āhuneyyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Katame satta? Idha bhikkhave ekacco puggalo nibbāne sukhānupassī viharati. Sukhasaññī sukhapaṭisaṃvedī, sukhasaññī sukhapaṭisaṃvedī, satataṃ samitaṃ abbhokkiṇṇaṃ cetasā adhimuccamāno paññāya pariyogāhamāno so āsavānaṃ khayaṃ anāsavañceto vimuttiṃ paññāvimuttiṃ sacchikatvā upasampajja viharati. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo puggalo āhuneyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Punaca paraṃ bhikkhave idhekacco puggalo nibbāne sukhānupassī viharati sukhasaññī sukhapaṭisaṃvedī satataṃ samitaṃ abbhokkiṇṇaṃ cetasā adhimuccamāno paññāya pariyogāhamāno tassa apubbaṃ acarimaṃ āsavapariyādānañca hoti jīvitapariyādānañca. Ayaṃ bhikkhave dutiyo puggalo āhuneyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Punaca paraṃ bhikkhave idhekacco puggalo nibbāne sukhānupassī viharati sukhasaññī sukhapaṭisaṃvedī satataṃ samitaṃ abbhokkiṇṇaṃ cetasā adhimuccamāno paññāya pariyogāhamāno so pañcannaṃ orambhāgiyānaṃ sañyojanānaṃ parikkhayaṃ antarā parinibbāyī hoti, upahacca parinibbāyī hoti, asaṅkhāra parinibbāyī hoti, sasaṅkhāra parinibbāyī hoti, uddhaṃ soto hoti akaniṭṭhagāmī. Ayaṃ bhikkhave sattamo puggalo āhuneyyo lokassa. Ime kho bhikkhave satta puggalā āhuneyyā pāhuneyyā dakkhiṇeyyā añjalikaraṇīyā anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhāvana sūtraya. Niddasavatthu suttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Sattimāni bhikkhave niddasavatthooni. Katamāni satta? Idha bhikkhave bhikkhu sikkhāsamādāne tibbacchandо hoti. Āyatiñca sikkhāsamādāne avigatapemo. Dhammanisantiyā tibbacchandо hoti. Āyatiñca dhammanisantiyā avigatapemo. Icchavinaye tibbacchandо hoti. Āyatiñca icchavinaye avigatapemo. Paṭisallāne tibbacchandо hoti. Āyatiñca paṭisallāne avigatapemo. Viriyārambhe tibbacchandо hoti. Āyatiñca viriyārambhe avigatapemo. Satinīpakke tibbacchandо hoti. Āyatiñca satinīpakke avigatapemo. Diṭṭhipaṭivedhe tibbacchandо hoti. Āyatiñca diṭṭhipaṭivedhe avigatapemo. Imāni kho bhikkhave satta niddasavatthoonīti. Anusayavaggo dutiyo. Tassuddānaṃ. Dve anusayā kulaṃ puggalaṃ udakūpamañca pañcamaṃ. Dve anusayā kulaṃ puggalaṃ udakūpamañca pañcamaṃ. Aniccaṃ dukkhaṃ anattā ca sukha niddasavatthuhi te dasāti. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයාණන් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.